Haga jingle kai I League happening Namdhari Persia ega Gokulam Kerala. Haba pai shigre ga jingle kai ka Namdhari ga lala ban pelim salit ya ga Gokulam Kerala da arla ka wei. Bad ya ga gol penjob jong ka Namdhari la yo ban tap hashwa ban kut ka jingle kai kata ka minute ka khandai peu plus khandai. Lengbao Akash Deep Singh. Agway par gajing rekai I League hapring ka Mohammedan Persia eka sereni didikan. Haga gajing rekai baro art league ken hun kia khai da marshi gol hadu bukut gajing rekai. Baleng bang gajing khai ka Mohammedan kadang ne ak kerdan ka baningkong bat ka sereni didikan kadang ne ak kerdan ka baar. Haga jing rekai Indian Super League hapring ka Odisha Persia eka East Bengal. Haba pai shagana gajing rekai ka Odisha galala bat lim ni ka East Bengal halayeng da arl ka wei. Baleng bang gajing job ka Odisha kadang bat ya kerdan ka baningkong hagami ye khen point. Haga jingla kai Copa del Rey semi-final second leg happening ka Athletic Club Persia ika Atletico Madrid. Haga first leg ka Athletic Club kalala bat pelim ni ka Atletico Madrid dai wela not bat gumjuro haga second leg ka Athletic Club kalala bat pelim biang ya ka Atletico Madrid dalai not. Bat habaro artli jingla kai ka Athletic Club kalala bat pelim ya ka Atletico Madrid da saulan not. Baleng bang nagi jing job ka Athletic Club kalayo benrong sya ka final jong ka Copa del Rey menta ka samai. Haga jing rekai Saudi Pro League hapring ka Kenhun Sadio Mane ka Al Nassr Persia ka Al Hazem. Haga rekai jing rekai urang rekai bakensa jong ka Al Nassr u Cristiano Ronaldo u Clemio ban mi manan namar sya khang ka wei ka jing rekai. Haba pai sya rekai jing rekai ka Al Nassr kala mar ka nam ya khai halaying da mar sau gol. Bari aga gol pen ya khai ka Al Hazem kala yo ban tap hashwa ban kut ka jing rekai kata ka minit ka khandai peu plus khandai. Bad haga rekai jing rekai Sadio Mane uliya ban tap shigol na ban tag Al Nassr. Bad Utaliska oleh yo ban tap hat-trick haga nega jingle kai. Paling bang nega jingle kai ka Al Nassr kadang cingai naga kerdan ka baningkong haga mi ikai point.